tātou wala wantu le tas tolu pa ia i le nei fia fili fai longo koluse sua por ta mama le alo ma le nganga pa ia a mene anganga pa ia fio maia pa sumuloto a ona matutu ia le afio lo walofa a wina mai lo nganga i pa olaina i mantou ma fa fo wina me umo le larulangi le antu wae na ia o ina loto o ona i le man malama o le nganga pa ia lofa mai ante i mantou si o mantou mo se poto mai le na lava nganga male fie la na so ani mai no Yesu ke viso lo manto wali a mene si o lofa maria o tumu e kalasia o yante o le li o manuia o fine uma o manuia o Yesu le fu lo walu maria pa yae tina o le atua ye talu si manto tanga sala yona po nei male tu waso lo manto woti amene o le vi inga le tama ma le alo ma le nganga pa ia e pei o lona vi inga sai le amatanga e wha pe fo i ona po nei ma so uma e wha vavau lava amene e fifi e fo i le nganga Samoa e toe whata lofa ma o fo lofa antu le nei piafi i le tanto wha soa i wha i ungo vai aso te tasi ia o lea fo ua a wina atu le tanto wha soa i lumo le YouTube channel ia ona o le wha moe moe ina ia te wina ai ma mawhai ona sa ili wha alumanga i ai tūpulanga lalo maoa lo tanto watunuu ai mese lava le kalesia me lea ia fo i pele vi inga i le atua tasi tolu pa ia ona o mea sili wa ia whaia mo i tanto wa le nganta wa manui ai whaiva matiuti o le neiva yaso nai whanau fo i le whenga iei maa wa onga. Me lea Samoa, whaafitai tele lau mafuta mai, ai maise ia o le taliaina o le nei whaasoa i lo maota ma lo lawa. Whaatalofa atu fo i la wos taulanga, o e whai tofi o le lotu, o ta maa ma tina maa tutua, o lo tapu i o tātou whaiwai maota malawa, ia maise le maa losi o lo tātou watunuu. O fe lava se vai ngol ke lope lo e mafuta mai ai ma to te fia e ofo lofa ma fa ta lofa antu e ala suafa ma lo Yesu nga lofa mana fa ta lofa antu foi ya ilanto lo fe ngai ma ngase o le tino le ma fo fau ma le nganga ia au ye fo inisio mafuta mai tono to ese ya ma to fa ta lofa antu le nganga fa alo ilanto lo fe ngai ma fa no anga le yaso ma le va yaso fa moe wa utu pupu ina Yesu nga lofa o to loi mata malingi o le loi fonga pa u ia e ala i fa ma fa fananga ala o fa nga luenga ma la o staulanga ia mese lo mato vai fa tai le nei ava noa ia o mafai fo ona toe a wina to le tanto fa so e pe ona fa ilo antu le nava yaso ia o le lawa mai al tanto fa so e ala le kalesia ma fa tulangana ia ai mese le fa feso ta ingo tanto tangata nga yatu la apostolo le fo lawo tanto manino malama i mea malawa le tasi anga o le kalesia o lo mana o mia lo tanto wali a le la tanto a mata le nei fiafi le tanto fa matalanga ile Auala wo fina ngalo lo tanto wali e tanto te tapo ia tuai ia teia le wo fa i mo le tanto fa sole nei. What is worship? Ia pe fa Samoa o le ale mea e ta o le tapuaiga. O le ale mea e ta o le tapuaiga po le ale mea ta o le tapuai. Ai sa fa pe fea ona tapuai i sama elu lo latou atua o fasili au te manatu si o tatou tilo mo ia i le afiafi lenei. Ai tatou te le'i o atu i le vaenga lona lua le tatou fa'asoa. A o le ala le mea ta o le tapuaiga moni. What is a true worship? Ai le ano tatou a mata atu le amatanga ina ia fa'afaigofio o tatou malamalama mai loa po le a le winga pe fa'apefea no tatou tapua'i le atua ua le tatou tatalanoa pe ona fai atu o le tatou tatalanoa i mea satutupu i le lua afe tausaga talu ai ia po o le sili atu fo'i awa le la tatou fa'asoa nei ma fa'amatala le Auala na tapua'i ai i Isaraelu lo latou atua manatua lelei le o singa fe ngai nga le atua ma Isaraelu ina ua pa'u le lua i tangata
ma tule i le atua a tamu ma eva ma le whaatoanga. Ia ma whapena o na toi osi whea ngai le atua ma Abramo. A tātou tele i o lai a Abramo. Si o tātou woe whaamatala ma tale tilo. O le ale Auala na Tapuaiga tangata Isaraelu. Ai mai se urua i tangata ia a tamu ma eva i le atua. Tātou tilo le mo i le kenese ma ta upu e wha. A le whai upu e tolu ma le wha. Kenese ma ta upu e wha, whai upu e tolu ma le wha. Mai ua ho'o ina a toa aso o na abatu ai le kaino o le fua o le whanua o le taulanga i le alii. Au a pelu wa ia abatu fo iulua i tama alona lafu o e pepeti ai lava. Wa sila mai le alii a pelu a toa malana taulanga. I le amatanga lava ina ua uma na tuli e se le atua le ua i tangata a tamu ma eva ma le whaatoanga. O na whanau wai le eva o lana ua i tama le uru matua le la whanau o kaino. O kaino le ua i tama a tamu ma eva. Ia o na toe whanau wai lea o le tama lona lua lea o a pe o kaino la. O lana ia ngā luenga o le whai whaatoanga. Au a pelu o le whai lafu manu. Lea la ua o le taimi ua afu ai a la whaatoanga wa tau. O na abatu le taulanga i le atua. Wale una tonua lea o le Auala sa Tapuai e Isaraelu i lo lato atua. Mai ai le amatanga i urua i tangata o le fofoanga. Sa Tapuai e ala i le whainga taulanga. Whainga taulanga i le atua o taulanga mu. O le taulanga lana whai e kaino. Ia o leo tātou sila fia mai loa le tala. Le mafua anga na le sila i le atua i le taulanga kaino. Ono le taulanga sa whai ma le manu. Sa whai mangu sa le manatu kaino le tāua o le whai taulanga i le atua. Peitai, o apelu, sa ia amatu urua i fua o lana lafu. O manu pepeti ma le ato o toa. O lona lua vahenga na sila i le atua i le taulanga apelu. Ono le taulanga ua wha umatia i le ola wana manu. O le tāua i o le vahenga lea. O le taulanga o le mea e te fōhai o se mea ua matua pele i ante o a fua le taulanga apelu. O le ola o ana manu pepeti o manu sili mai lana lafu. Na osi e lana taulanga i le atua. Le ala nana sila i le atua i le taulanga kain a apelu. A wale sila le taulanga kaino. Ono le taulanga sa whai ma le loto i ai. Sa ave o na oni fua o lana whaatoanga. Ai wale a vea mea sili. A pelu la. Wia abatu le ola o ana mea whanga. Ma wha umatia. Ma osi ele taulanga i le atua. Tā ua i o le vaenga lea. Ono tātou o mai lele. Ile tuse o ke nese mata apu se pulu. Le lava tātou te o se i tuli mata ngau. Le Auala sa Tapuai e Isaraelu do latou atua. Le tuse o ke nese mata apu se pulu lua vai po e fitu ma le valupi. O le tuse le o ke nese se pulu lua. Vai po e fitu ma le valupi. O le bala uina o apora amo ele atua e tu ualo na ainga ma tangata o lona ai alu le nuu na te whaasino atu. Le lafa mai foi po fitu mai ua whaali mai le ali i apora amo. Ua whapea mai o te wha ina atu le nei lama nuu mo lau whanau. O na whaiale e ia i lea mea o le whatawhai taulanga i le li. Sa whaali mai o ia i ante ia. A tātou tilo la ina ua umale taulanga mua le amatanga a pelu ma kaino ma ua whapea nao na whaamanui ai le atua ia a pelu ono lana taulanga. O na oso leo le fia o kaino ma nofo whasiotilo na uso a pelu. Mai ale nā taimi se ia o mai le tusi le mataapu le sfuma le lua. O le vaenga o le taulanga lona lua le sa whaatino. O le taulanga na whai apero amo ina ua o apero amo i le nuu o kanana. Le na fola i le atua. Ai ina ua tau nuu la apero amo i kanana. Pa mai o le memo mua le sa whai apero amo. O le whai o le whai taulanga. Ma whai ele taulanga i le atua. Sila o sa mua i le tāwu o le vaenga lea. Le ngata i ina o tau kana me o umana fai ia por amor fata fai tau langa i le li ina o tau no i se kema i le no leo kanana
a ole fai pula le ole valupi pa mai na ia fai fo ile fata fai tau langa ile mea o wala au watu ile suafo le li ina ua umona fai apro amor fai tau langa i o nalu leo apro amo fa mai walu nga i lunga le tu sa o peteli o to fa tu ina lo no fale ie ma to e fai apro amo le fata fai tau langa pa o wala au wai apro amo le suafo le li ile mea lea a tatou tilo sa mo ie mai ale amatanga i ulua i tangata se i whaasolo mai ai ia apor amo o le ulua i tangata mua leo na amatanga le nuo Isaraelu mana tua apor amo na whanau isa ako na whanau ia kopu le na suilo na ingoa Isaraelu e le i motu sia ale Auala lea o le Auala e tapu ai ai Isaraelu lo lato watua ono tato mai le i le sotong ta au pue tolu e posuma le vana e whaalongo lava i lātou lau upu tau te o foi o oe matoia ina o Isaraelu le tupu ai kupito tau te whai atu i anteia ua whetai ai ma i mātou o le alii o le atua sa e Peru o le nei se e tu mai mātou te o malanga e tolu aso e tolu o naso i le vau mātou te whai tau langa i le alii lo mātou o tua o le whetalinga lea le atua sa whai a mose. Ina ua wala uina le atua mose i lunga o le maunga o le atua le maunga o horepa. Mana tua fo le tala le tau whai lo atu ana o na o toi wha manatu. I le avei o mose ma leo ma moe i le lafua le tamao na nava. Ai wha se iona ai mose i le maunga leo horepa. I le afi o lo mumu ai o lo mu le lau tala ai le fa o motia le lau tala le lana fa mai mo se o afa o te fa tala o te fi lo plan no le tupu le nei la au o la mu le ai le fa o motia la au le lo atu mo se ma vai ai fa fo se ona fa tala mai le tu o mai to tonu o le afi le ma le lau tala ya mo se ave ese ona se vai a wa pa ia le ya le lana fa ele fa tali i nga mo se ma le atua i ma fa tonu e le atua mo se alu na te ave na elo na nuku mai ai kupito wa ia langona le oi ma le polonga o na nuku i sauanga a farao ma lo na nuku le la i ele fa tonunga le atua na fa ia mo se na o fa atu le atua mo se e te alu e fa longo lava i la tau i la upu tau te o foi o oe ma tau e ino Isaraelu i le tupu ai kupito tau te whai atu i anteia ua whetai ai mai mātou o le lii o le atua sa e Peru o le nei se e tu mai mātou te o malanga e tolu o naso i le vau mātou te whai tau langa i le lii lo mātou atua o le Auala le sa Tapuai e Isaraelu o lātou atua o le taulanga mu e whai i le atua e ala ia lātou manu, e ala i fua o lātou whaatoanga ma mea uma whapena. O le Auala le nā sa Tapuai e Isaraelu lātou. E le Tapuai Isaraelu lātou atua e ala ni whai ngā siva. Pe na o ni pese, pe na o ni tatalo le hai. O le Auala tonua lea sa Tapuai Isaraelu lātou atua. O le taulanga e ofu atu. E ala i le ofu atu o ola o lātou manu e mese ala. O manu sili, manu pepeti, o mea nā sa Tapuai ma osi taulanga i Isaraelu lātou atua. O no tātou se e mai le soto ma ta apu se furuma le lua. O le tusi leo e soto ma ta apu se furuma le lua. O le tala i le paseka le sa fai ai kupito. Le paseka o le pass over po le sosopo ina e le nganga o le atua. Le nganga fa o sala le atua po le angilu fa o sala le atua. Na sosopo ai le angilu fa o sala le atua. Fale uma o tangata Isaraelu. E hala i le toto le tama i mamo e sa pali ai o lato fale. O la o fa lava ba pou o lato fale. Sa sosopo ai le angilu fa o sala le atua. Ma le fa o ai le oti ulu matua Isaraelu. Ai alu atu ma fa ho le oti ulu matua uma. Ai kopito e o le ulu matua farao le tupu o ulu matua manu uma o
o lafu a ai kupito na matua fa umatia ile pole o le paseka o le taulanga la lea ma le paseka po le pas over le na fai le atua ai kupito o le stape nanga le o lona nuu ina ia tu ua ai kupito aya nga ia tu lua ile nuu la le sa polo misi ile atua ia apur amu ile taimi na taunu ia apur amu ile kanana ma fa pe nauna i fai ele fata fai taulanga ile lii ma wala awai le suafo le lii pai mai lole atu o te fo ina atu ia te oe ma au whanau ma whanau au whanau le lau ele le fai mo ila tau le la wo lo le taimi la fa tau nu o ele polo misi le atua o le tapena lole le atua mose ma arona ma to e ino ai kupit o Isaraelu ene ia sauni le paseka lea o le paseka e la tau te tu uai ia ai kupito ai anga ia tu loa ile nuu na fola ina le atua mo ila tau mana tua fo le mafu anga fo na mafu e na nofo Isaraelu ai kupito ina ua fa tupula ia leongi ia turu umorelo langi vanga na lava ai kupito le na ave e le atua le atali o Isaraelu le tamale o Josefa e ala i tau pulpulenga fo ia ona uso ia malolato le fia ia Josefa ia ono o le fai me fa pito o lo lato tama ia te ia peitai o nei mea uma na tapena ile atua ma faatanga ile atua e fai ai Josefa ma faaola i ona uso ma lona aina le la uma ina uma tua faeina ai kupito e ala ile ngā luenga Josefa sa avei o ia ma pale mia po royo stue ona faatanga lo le farao na po le taimi o Josefa e avatu lona tama mo lona aina e lato te no nofo i ai kupito le nuula le ta o ko sena e kupito sano nofo ele ia Josefa mo na uso mo na ainga mo lona tama o Isaraelu le lava na fa penao na maliu ano lato tama ia matoe fo ia fanau nga Isaraelu ma ave lato tama e tanu i kanana ile nuule o petele e ma le ta oto mai ta vita mo na tama ia ai oti ai Josefa i ko sena ia le sata talo sanga Josefa yo na uso pe a fai e alofa mai le tu ia te oto ba ave na o to mai le mene awana i ngalo no to o ma ave o pongai le na wa Isaraelu ma pongai yo Josefa ma ave i le mele ta o to elo na tama Isaraelu i petele e mai ta o to ai e te le ala le tala la le paseka le mata pule suma le lua o tu se so o le taulanga ma le o singa fe ngai ngale le atua ma Isaraelu ma fa sa o loto ai Isaraelu mai le nof polonga e kupito ale mata fa ipura le lufu lima lufu ono lufu pito pi fa ta o tanto fa so fo mai a oto o atu le nu e fo ina mai le ali i ante oto fa pei ona ia feta lai mai ona oto tau sia lava leo le nei sauninga le paseka le fitu aso e ta penai i le nu ato Isaraelu e ai Isaraelu i le falawa le whaafeteina. Fa mai e ho'olo le ulua i aso le paseka, e whai tau wai le fitu aso, e ave e se uma mea whaafete mai whalo tangata Israelu. Ai lo Israelu le aveto le whaafeteina. Ai sea, a wapo le aveto le sa ai e le pole le paseka i ai kupito. O le aveto le whaafeteina, wana le falawa mataama le vai o na tunu le lea. Mai, ai whala aso, e pu e le tama i mamoe, o na wha pele le si i o le aso fitu. O na whatu a whasilolo le tama i mamoe, ma tunu le afi, pe ia le mele sa e kupito. Le laife mele le wha atonunga lea. A o tou o atu le nuku e fua ina mai le li i ante o tou. Wha pe o na ia wheta lai mai. O na o tou tau sia lava lea le nei sauninga. Pe a whai mai fo ia o tou whanau i ante o tou. O lea ea le winga i ante o tou o le nei sauninga. O na o tou tali atu wai lea, o le tau langa o le paseka le nei i le lii. O le na sosopu ane i fale o le whanau ngā Isaraelu i ai kupito. Ina ua fasia e ia o ai kupito, a ua whaasao mai e ia i o tātou ainga. Tā ua ia o le paseka le wha Isaraelu. Le o mai le aso le nei Samoa. Lai whaatino a isi tangata Isaraelu, e le tali tongu o Yesu, le Mesia,
le whaaola lea sa valo ia e profeta. La hai whaatino isi tangata Isaraelu. E ala la le tau singa o le sa pati. Peitai, e tō telefo Isaraelu o lawa lato malama mo lato talia. O Yesu le Nasareta, o le Mesia le na, le na awina mai le tua la veai i lato whaatasi mai tātou tangata unu isi. A le manera le vaenga lea. E fi ho o Yesu whaamatalanga e tau whaalau tele ai. A tara nolo le paseka le wha Isaraelu. E le ngata o whalawa le wha peteina e whaonga. Ai mesela e wha lava ipu waina e whaonga i le paseka le wha iutaia. E le tasi, e le lua, e le togo, e le togo. Ai wha. E wha ipu waina e whaonga. O le wha tula ngana la ma le whainga o le wha ma le teimi e tau mapa pe inu ipu waina i wha. Pa mai pela o le vaenga le o le whaipu le lufu fitu. Pa mai e umaloa na ya o na a mata le sauninga o le paseka. I le urua i yaso le paseka. O na inu lo leo le ipu waina mua lea. Le ipu waina mua lea. E umaloa na inu o na ai lo leo o mea lai mo herbs. Mo meo o la au feu. E wha manatu atu i a Isaraelu. No lato polonga sa no nofo ai kupito. Ma wha polonga i lato e wharao. Ma lona no. O le winga lale nao me ai feu ia po o lao feu ia. Ia e wha manatu i lato lo lato nofo polonga. E umala na inu le po ina mua. O na usu le salamo. Le salamo la le salau sepulu martou. Umalo na isi na usu salamo salau suto. O na ailo leo la au ona ia. O na whailo leo le fasili la lea. Le fasili la lea le fa mai i. Fa mai pe a whai mai fo ia o tau whanau ia te o tau. O lea ea leo winga ia te o tau le nei sauninga. O le tāua ia. O le tāua le tātou manino i mea ia. Lea ngā ai le tai ao na o le taimi o Yesu ma wha solo ma le tala ingo le tala le tātou. A o mea ia tau tātou manino malama i. I le Auala sa Tapuai Isaraelu lantou tua. Lea lafa mai umalona inu le poe mua usu salamo salau sfurtolu ai mea feu ia. O na whaino leo fasili lea, o lea ele winga o le nei, sau ninga ia te otou. E whamaila, o le whainga o le merea, e fasili le tangata pito i sili no rai titi, i e posi tamai titi o le ainga. E fasili le tamai titi pito i sili no rai titi o le ainga. Ai tali le tangata pito i sili no matua o le ainga. O le whetalia inga la lea, e tau wha malama ma wha ailoa i tamaiti mau ngātu pulanga. O le whatu atu tupuai, le winga o le sauninga, o le paseka. Tali loa lai lau le tangata matua. O mai o le taulanga o le paseka le nei i le rii. O le na sosopu ane i fale o le whanaunga Isaraelu e kupito. Ina o fasia e ia o ai kupito, a ua whaasao mai e ia i o tātou ainga. Whamaila e umalona tali le fasili lea. O na hinu lola le ipuwaina lona lua. O leo ipuwaina lona lua la lea, e umalona inu. O na usu lo leo isi salamu, salausu pai pa solo salamu, salausu pa. E whaafonga mai oe, i matau tia o mea ie, e te tonu le whio pa ia lea tu. Ai tele no tātou le manamla mai. E umalona anu whamai o le wingola le ipuwaina lona lua. O leo tā pena, lea ainga ma lea ainga. Le la fa solo atu le tau mawhatanga o le paseka. Le tau e tātou ho le aeru le whale ainga. I te latu whaisi nau me ai mama, ma inu lau i puwaina. E ta pena ai oe mo le main course. Po le tau mawhatanga au tū. O le afiafi. Fa pena la le paseka. Uma le puwaina mua, usu salamos, salaus fuktolu. Ia ona aileo me feu, whai fesili, tali le fesili, inu le puwaina rona lua. E sauni ai, mo le main course, a wā o le ipu lona tolu. O le ipu le tau o le ipu o le wha manuianga, the cup of blessing. Le tala no maila apostolo Paulo le tusi mua koronito, ma ta au po se pulu whai po se. Si, masala se o le tatou wha soa, i le vaenga le ona toe, a watu a toe leo le tusi le au le tusi koronito, mo le koronito tau se pulu. O le ipu la le na, le ipu lona tolu, le fa mela apostolo Paulo o le ipu o le whengainga o le ipu o le whengainga e leo lo tātou au wai whaatasi le toto lo tātou wali
Le pula nga lo na tolu le na fa pa ia Yesu le po le pasika. Ma vea mo na toto pa ia e fai ma fea ngainga mo tātou. Ma lo tātou watua. A o le tāua ia o le tāpe nanga lea. A o le tātou te le i o atu. Si o tātou tuli ma tā ngau. Le tāpua inga mundi i le atua. A o leo tātou loa. I leo se mea fau le me lea. Ai mesela. Ona o le kalesia o le ngafa whaawau o Isaraelu le whainga tuai. Le lava lai muri le kalesia le whaatinonga o le tāpua inga i le atua o le osi ngā taulanga. I leo se sauninga na o ni pese mani tatalo mani ni whainga sipa le hai. E manaturo i tāpua i le atua o Isaraelu leo whaimo tātou atua. O le ale tua i ngā tāpua inga te whaia. Te tāpua i le atua e ala i leo singo le taulanga. Ala na mafua na avea le misa sapa ia e fai o le taulanga i le atua. E leo se sauninga le misa sa o le taulanga pa ia o le misa sa. Masalo vai aso pola au i le tātou whaasoa. Si o tātou mo e turi le winga o le pesile a o le ala le tāpua inga moni. A o leo tātou mo le tali o le Auala le tāpua i isa wa elu no lātou atua. Sa tāpua i e ara i fai ngā taulanga. O le ofo atu o fua o whaeleleanga, o fua o lātou lafu manu, e whai ei le taulanga i le atua, a wā o mea silisilia mani manongi i le atua. O a tātou whai ngā taulanga e whai mai le loto ato atoa. Pēlau na whai atu le taulanga mua le amatanga a pelu makaino. Na sila le atua le taulanga a pelu. Ono lea, o le taulanga ua wha umatia ai le ola o ana mea whawhanga. A wale ngata fo ile na. A ua ambea a pelu manu sili o na le lei malpepeti o ulua i fua o na whaato anga malana lafu. E osi ele taulanga ile tu. Lono wingara. Mo tātou fo i tangata keurisiano. E tātou fo no tātou wofo atu a tātou fo i fua o tātou ngā ruenga. E whai ia tātou taulanga ile atua. A o fua sili o na le lei. E sel mana yo ve ye pe atato tilo ye ai mesela ya o le to telefo ya la to le lava tala no mai e te tau na avele se fu wa yo o lau o fu o nga luenga i leva yaso ai vai ile ai ele to fa ata wa ina se fu wa ai sea le nga fo ele se fu wa ile mele na fo mai ke viso mo tanto e fai mataulanga e tong yo lai tato ele se fu wa ai o Yesu ato atoa i lona soifua na ofo mai e fa pena ho la tātou o le tātou taulanga i le atu o tātou wola i ofo atu fa pefea tātou te le toi o e fasioti o tātou tangata e ofo atu wai i le atua le ai alo tātou wola ofo atu i le atua e hala i o tātou uso a tangata e fa mai le atua alofa i le atua alofa i le uso a tangata o logo lofa lai le uso a tangata e hala i le i ngā luenga whaatino, e ala i le upu wha malosi, e ala i le tatalo i aso umai lea unua. O le ngā luenga le nao le mana o mai Yesu tātou te whaia, e avatu atoa la. E mulinga avatu sau tupe, a wā ngā luenga whaatino a le kalesia. Ale me mumua le te ofu atu. Ofu atu lo tangata, e whai ele whina ngalo le atua, ina ia o lai leisi tangata. Le tāua leo le mea le tau whai whaamutanga. O le awala tātou tāpuai i le atua. E le ngata o tātou talonga, o tātou pespesenga, ai o tātou tangata ato atoa i lo tātou wola. Nanga le me tāua le peo na whai atu. Nala na nāna tāua i le atua le taulanga a pelu. O le ola ua wha umatia. A wha umatia lalo wola. Lo winga wai wha umatia o tu ina nau ma mea leanga mo waiwainga. Ma o e furi tua i ai. Nga neka me apostolo Paulo mo leo toi ola au ke viso wa ola i toni a teo. Wa e alu ese mei lo soifuanga tuai. Whauta wa e ola o oe o le tangata fo. O le winga lale o le mele tau whai whamatala. O lau whai ngā tau langa i le antua. E ala i lo wola o whatu wa e alu ese mei mea leanga matu ina naunga. Wa fo i atu lo wola i le antua. E whaola i leisi tangata. Whai le matau langa mule. O le mea pito sili alina le tāua i le antua. O le tātou whai ngā taulanga. Whai ngā taulanga i le loto ato atoa.
le loto mali o le ave ese o mea leanga ai fai mea le lei o na sila leo le atua le tātou whai ngā tauna peitai e iai ale auala o le ua umana au mai ke miso ma ua avea ma auala le tātou te tau mawhai e tātou te oe tuli tuli po le ale mea o le tāpua inga monia i le atua. What is a true worship? O le fesili nā le atali le vai aso kou pe a wha au le tātou wha asoa le nei. Au leo tātou manino a to atua i le auala sa tāpua i isa wā elu la to atua. I le tāpua i ne whai ngā siva, ma ni whai ngā pese, i le tāpua i na o ni tatalo, ma whaatonga. Ai sa tāpua i le atua e ala i le taulanga o fuatu. Peila o le whetalinga le atua sa whai a mose, e oe whai i le tupo ai kupito, e tu ina atu lona nuu e oi le vau i aso i tolu. Ea, e whai ei le taulanga i le atua. Se i tāpua i ai le nuu i sa wā elu i le atua, e ala i taulanga mu, ala le mena tupu. E musu wharau. I le manao wharau e tu, le lava manao wharau, e a vea o ia mātua matupu ia Isaraelu. I leo tātou loa le taununga na matua tā pena i le atua, le malalona se furu, o le fasi o tinga leo lu matua ai kupito, whaatasi malafu uma ai kupito. E o i ona taula hitu, ma i la tau uma sa whainga whaalawe lambe ia Isaraelu. E le toi tua wanoa i le atua, i leo ta pena i le atua, ma saungi le atua. E whaasa o loto lona nuu mai no polonga e kupito. O le tātou whaasole nā li fiafi. A whai esa ofisili. Ia, mana e poi lo komeni mai lunga le tātou YouTube channel. Ia pe te komeni mai poi le tātou live le whai atu ia stai tasol vai asu. Ia, e tu ina mai lo ofisili ona tau whai le e tali atu. Ma tau wha pula atili. Ai o le Auala leo le tātou i loma malamalama. Le Auala sa tāpua i ai isa wā elu lātou atua. Sa tāpua i ala i whai ngā taulanga. O fuatu e le ngata o ola o manu, a o fua, o olua i fua o lātou whaatoanga. O mea ia sa whaonga Isaraelu. E lātou te o atu ai. I le whale o le atua, le whale whatawhai. Lea sa a vea ai a rona maulua i os taulanga o le whenga tuai. Whaatasi ma au sa le vi, sa a vea i lātou ma os taulanga i lumo le atua. E watu i ei Isaraelu ma lātou taulanga. Ma ua whape naha o na osi e le taulanga i le atua le whatawhai taulanga. Lea ua umo na whai te tono le whale whatawhai. Ai meseo le mepa ia, the holy of holy, o loo i ei le ato la awa le whenga le atua. Na i e te tonu papa maa o le tūla pono se fulu, o loo i e te tonu le to'o a rona, ma ato po toyo a reto, le te tonu le ato la awa le whenga i le mepa, i le pa ia o pa ia. I te tonu le whale whatawhai. Lea nga i tu Isaraelu ya mose ma arona ma lato manu ma lato fuo vatu anga e osi ai le taulanga i le atua i le aso ma le aso ai mese foi o le Auala e wha ma ngalo i lato i lo lato wawhenga i ma le atua mea umai e sa whenga tuai e o tangata Isaraelu i le os taulanga ma a lato manu e fua i le angasana sa whai e le Isaraelu ma le Isaraelu e fua i ai le te leo lau taulanga e ave. Ina i whaamanga loina oe mauanga sana. Ai ui atu i lau os taulanga. Sila oe. O nei mea uma, o Auala ia sa tāpua i ai. Isaraelu lo lātou atua. Ina ia sila alofa mai le atua i ai lātou. Ma whaauawa i lava le mafutanga ma leo singa whenga lea. A le atua ma apura amo ma na whanau e whaawapa. O le tātou whaasoa le nai le rea fiafi. Ma le whaamoe. Ia ua mau fo ni whaalu manga mo tātou. Tātou fina wai ma tau sinio. Tātou te ui atu le whaito toa vāpia. Tuli te tau mai. Le sa so ongo le tātou whaasoa le vai aso lumanai. Le la tātou wa ngai atua iloa. Se o tātou tilo. Pe wha pe whela. Ono tātou tāpuai tātou ni o tangata nu ese. I le atua o Isaraelu. Le e mafua ili whesili. A o lea le tāpua inga moni. A o lea le tāpua inga moni. A wa o tātou ni o tangata onu ese o tangata. E leo ni tangata Isaraelu.
e tatau no tātou Tapuai fo I tātou I le atua, e pe ona Tapuai Isaraelu lo tātou tua, me lea, aua ne ingalo I ante, oile so ongo le tātou pukalame ma le whaasoa le nawa yasu, pe avatu I le atua lo soifua, ma lo mātou wola, tau na ia whaamani atu Yesua ngalo mana I lau Tapuai inga Samoa, ma lau sila mai mo mai, ia e maise fo I o le tātou whaasauni ai la sopa I o le li antai au, tātou talisua I le upu, ai maise o le talisuanga I lona tino ma lona toto pa ia. Ina ia maua I tātou kalasia o lona ngalo mana, ia ma whapena o na whaasauni ma tāpena pena I pe I tātou, I le aso e wala au mai ele li I tātou, ia po le aso fo I to e pio mai lo tātou o li, au lo tātou mata la pea, ma sauni, mo lona to e pio mai, manuia malolongo le nei po, manu foi ngā luonga ma whea ora nawa yaso e maise nei whanau ia onga. Tātou toi whelo ai le pō la sto nai ulu manai. Se isi whau pongo le tātou whasoa. Mai a te au nei le apostolo le ukalestia Yesua ngā lofa mana o te lofa tele mo o tau. Tātou whai uli whai lungon koluse I le suafo le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amene, ma amene.